Bona die a totu, Bitzi TV, tenovela de oje, die decheoto de agustu duamiza e bintichimbe. Mancat sa luche, pagu achet e quindi s'est rucrata sa trasmissione, ma beh como l'amus torrata a abèrrere. Ecco sa 'idda si presentat goi, chelu liberu, però 'idimus chi poi dae su traballu nos narat chi b'at carchi momentu de abba, ecco, inoche Finas praticamente a mesudie est ispalatzadu, poi coculat unu pagu e dae sas tres a sas ses mustrat possibilidade de abba chi dae su binti a su trinta pro chentu de probabilidades. Trintaduos grados temperatura massima, bintunu grados temperatura minima. Cras pagu prus o mancu sa matessi cosa, finas a mesu a sas ùndighi ispalatzadu, poi dae mesudie a sas bator coculadu e poi verso sas ses, sas chimbe, sas ses carchi gutiu, trinta, binti pro chentu de possibilidades, trintatres grados temperatura massima bintunu temperatura minima. A bidimus chi unu tocamentu 'e dolu chi como apo finas completadu, ca ischia pro informatzione ma no totu cantos, in continente a otantabator annos si nch'est mortu Piero Contu, maridu de Pina Buffoni, babbu de Alessandro, Yuri e Fabrizio. Sende segretàriu de sos giòvanos, fatzo unu isbàgliu, va bene, sotzialistas e sindacalista, si est trasferitu cun sa famìllia prima a Casteddu e e a pustis a Roma, ca fiat divènnidu segretàriu natzionale de sa Fulcu CGIL, chi est praticamente su setore sos traballadores chìmicos, e custu est a mesu annos otanta, a sa fine de sos cales at postu una sotziedade de consulèntzia e de tratèntzia, cioè de intermediatziones. Biviat como in tra Collazzone e Todi, Umbria, Perugia, insomma, in provìncia de Perugia, ue est mortu su bìndighi de agustu. A pustis de sa crematura s'urna at a èssere ghirada a Bitzi. Cundolèntzias e passèntzia a sa famìllia totu dae parte de Bitzi TV. Eo m'ammentaia po bene de Piero Contu, ecco custa est una de sas màzines chi propriu lu mustran comente nos l'ammentamus totu a Piero, e inoghe b'at carchi ecco inoghe sa familia eh Piero Contu e inoghe finas a caddu in una 'esta no Non isco de inumbe custa sicuramente de su miraculu ma su locu insomma no lu so connoschende. Va bè magari carcunu de bois l'at puru a connoschere, mirade sa bertula e su poi su tappeto inumbe seit sa 'emina insomma finas pro unu pagu ammentare cale 'it sa bardatura de sos caddos in custas ocasiones. E inoghe b'at una panchina de preta tra duas piantas però non resesso a cumprendere in cale zona podet esser, forsis in sa Nossata, ma non nde so tantu sicuru. Bene, bos ammento poi chi semus arreande Cortes Abertas in Bitzi, su ses e su sete. Andamus galu dae innantis, custu l'apo giai 'istu, ecco qua, no inoghe bi semus già colados, unu segundu, ecco qua, b'amus Pretzas de Antonio Marras chi 'enit presentadu su bintiduos de custu mese in Lùgula, una cosa veramente interessante a sas oto e mesa in piazza Rosa Lussemburg. Ecco qua un'àteru manifestu. Bene, damus novas de una apuntu un'intervista chi b'at àpidu a Maddalena a Maria Maddalena Agus, sìndica de Olzai, ca b'at sucessu fatos sìmiles a cussos chi sunt sucessos in Bitzi dae parte de sa pitzinnaglia chi in Bitzi aiant pasticciatu, imbratatu sos sos monumentos chi fin fachende po sa abbellire sa 'idda e in Olzai an invece tratatu male una pessone e quindi b'est s'appellu a insomma a aere unu cumportamentu chi siet. Namus adatu a su vìvere comune e finas ispecialmente in cussu casu a su bilanciamentu de sa tratèntzia tra duas generatziones, tra sos zòvanos e sos prus antzianos. Bene, andamus a dae innantis, treno a idrògeno, la polèmica è servita, e ite chi non si 'aghet polèmica, in Sardigna calisiat cosa, eo so pro sos trenos a idrògeno, penso chi siet cue su benitore de sa terra nostra e invece il il comitato boccia l'annuncio dell'assessora al trasporto ai trasporti Barbara Manca, ma narami tue, i binari non non con andamento tortuoso non consentirebbero velocità superiori a 30 ai 30 orari, ma custu finas como, però est chiaru chi si tratat de rinnovare puru sa trata, non solu de bi ponner trenos a idrogeno. Papa Leone, preghiamo perché le trattative vadano a buon fine, tambene si bastat sas preghieras, ma sos duos predatores de su mundu, Putin e Trump, cheren sun corvu chin corvu non si jocat s'ocru e duncas cheren s'unu lassare predare s'atteru, donzunu in su pratu suo e sa pica sua, s'an partitu sas picas S'an partitu e non si cheren disturbados. Scudo europeo per Zelensky, il premi, i premier volano da Trump, cioè sono andados a sa corte de su predatore chi a cantu paret cusse cambiat parrere da unu momentu a s'atteru, sende s'ismurzu matessi, comintzende s'ismurzu la pensat de una manera, finitu s'ismurzu la pensat de un'àtera. Delegazione senza precedenti per il vertice tra il presidente Usa ed il leader ucraino, ma oramai si è già pronunciato, cioè l'at nadu a Zelensky, chi deve lassare totu e lassare colare a Putin chi chi andat bene gai. Von der Leyen e i capi di Stato alla Casa Bianca per avere garanzie di pace, pote ischire. La Fiera di Bari esclude Tel Aviv, ma certu chi tocat de si l'aspettare puru, chi si unu guvernu 'achet istrages de poveritos e sichit a faghere e no ascurtat a nessunu, est chiaru chi prima o poi poi sa reatzione est finas de custu tipu. Gasparri attacca il sindaco, è antisemitismo, si Podet puru èssere, ma sono reatziones chi poi sono tiradas e est craru chi poi finas si eo so contro chie cunfundet sos guvernos chin sa zente, insomma, sos ebreos non sono s'istatu ebraicu, sos ebreos sono pessones chi non sono criminales in cantu ebreos, ma est criminale est s'istatu de Israele chi est praticande imperialismu e terrorismu in Palestina. Andamus galu a dae innantis, palestinese morta a Pisa di leucemia, e inoghe b'at àpidu una polèmica, custa palestinese puru finas sa morte benit istrumentalizada dae un'ala e dae s'àtera, a un'ala la naran no est morta ca est morta de sa gana, a s'àtera ala naran no juchiat una leucemia grave, E comunque siat custa poverita s'atzapat intro de una polèmica polìtica e però a mòrrere est issa e sos àteros a b'ispeculare. Israele in piazza contro la guerra, isperemus chi custu fatat sabiore dae parte de su guvernu israelianu, riportate gli ostaggi a casa, scontri e decine di arresti durante lo sciopero generale. No al piano di occupazione di Gaza, ma è pronta una nuova offensiva. Cioè a cantu paret, l'ischimus totu, Netanyahu cumprendet chi si isse l'agabbat chin sa gherra at finitu politicamente, ca in effetti nd'at azecatu una, nd'at azecatu e prima o poi at a dever render contu a tribunales e a giuditzios de sa zente e duncas li cumbenit a mantenner sa gherra in eternu. Bene, chin custu terminamus s'Ite Novas de oje e chin sa sigla de Tancatura e nos damus torra apuntamentu a cras, iscusande semper chi sos Ite Novas trasmissos dae custa sede non poten essere esaurientes che a cussos trasmissos dae sa sede principale. Bene, a menzus bidere, Bitzi TV bos salutat e bos ponet sa sigla. Menzus die, die bona a totu dae BissiTV.